Mari kita lihat penjelasan para ulama. Kibai yang dimaksud dengan lagi menan. Sehingga jangan sampai terwaham. Terfikir dalam jiwa tengok seakan-akan tanging sabah bendawi. Yang na pada tempat tertentu. Yang tergambar. Yang bisa ditangkap dengan mata kepala. Sungguh tak bersama dengan takalan Allah. Yang merupakan zat yang tidak memiliki ruang dan tempat. Zat yang maha suci. Dah yang haid terbit di menaraya. Kok bisa dikatakan demikian? Tambih. I'lam anna ru'yatallahi azza wa jalla fil akhirah makhsusah bil mu'minin ala sahih. Ketahuilah bahwasanya melihat Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla di akhirat itu khusus hanya akan didapatkan oleh orang yang beriman saja di atas pendapat yang kuat. Waqila annal kuffara yarawnahu thumma yuhajjabun. Ada pendapat dhaif dalam mazhab kitanya Syafi'iyah, dalam mazhab Ahli Sunnah. Ada pendapat dhaif yang mengatakan bahawa orang kafir kiban dengku. Menyebutnya kepegah hanya orang yang beriman manteng, yang kalian Allah berarti orang kafihan. Tapi na pendapat yang dhaif dalam mazhab kitanya Ahli Sunnah yang mengatakan yarawnahu di orang kafir sehingga geperlihatkan Allah pada satu kali pertama gepelimah oleh Allah. Oleh gepelimah thumma yuhajjabun baru getuk. Akhirnya pemandangan mereka terhadap melihat Allah pun gada. Fofon gepelimah oleh kepumenan sumaya hajabuna anhu oleh geplemah riat baru getup baru gehijab kembali fatakunul hijabah hasratan alaihim supaya wate getup dudo terasa sakit hat bagi si kafir bak watenya merasa menyesal tak haji pakan dile lam dunianyo lun hanku beriman pakan dile lung lam dunianyo hanku tamang Islam padahal ternyata kalau zat zat Allah Ta'ala yang betul-betul ina. Ternyata kalian Allah merupakan kenikmatan yang luar biasa. Hingga akhirnya menjadi satu penyesalan. Wanadamah menjadi penyesalan yang cukup luar biasa. Yang terhadap mereka. Sehingga dia awaknya. Sehingga huda-huda dalam keadaan tersiksa. Dalam keadaan dalam keadaan menyesal luar biasa. Apakah? Karena lega pelemah benogi hijab. Andai aku di dunia dulu beriman. Pasti lun kalian Allah selama-lamanya. Lun kalian Allah tentu hangga hijab. Dalam pendapat yang dhaif. Wal mu'minuna yanzuruna rabbahum fi daris salam. Orang-orang yang beriman akan melihat Allah Tuhan mereka ketika orang beriman itu berada di dalam daris salam. Nama lain syurga. Nama lain syurga Darussalam. Allah berfirman dalam Al-Quran surat nomor 10 surat Yunus ayat 25. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah menyeru mengajak kamu kepada daris salam kepada syurga. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah mengajakmu ke dalam syurga. Artinya untuk beramal yang amalannya akan berbuah kepada syurga. Dalam hadis yang lain disebutkan bahawa Darussalam adalah nama lain daripada syurga. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam wa adkhilnal jannata wa adkhilna lafaz doa yang walau secara zahir Allah merupakan fi'il amar wa adkhilna masukkanlah kami olehmu ya Allah jannata ke dalam syurga akan syurga baru badal. Sedangkan syurga Allah Darussalam. Syurga Allah Darussalam. Nyodali bahwasanya Darussalam adalah nama lain daripada syurga. Wal mu'minuna orang yang beriman yang duruna rabbahum mereka akan melihat Allah Tuhan mereka fi darissalam ketika tanyo dalam syurga hinan ditanging Allah tapi Allah hana dalam syurga. Kita berada di dalam syurga, dibuka hijab oleh Allah. Lalu ketika dibuka hijab oleh Allah, lalulah kita tanya, deh tanging Allah, wate tanyo dalam syurga, sedang Allah tidak ada dalam syurga.
Jadi hana lazim, tidak mesti, tidak secara serta-merta begitu kita berada dalam syurga, lalu kita lihat Allah, nampak kita yang berada dalam syurga, lantas melazimkan bahawa Allah yang kita lihat pun di dalam syurga. Hana lazim. Yakhrujuna ilaiha min qusurihim. Orang-orang yang beriman akan keluar mereka untuk melihat Allah. Karena benar tengok gebi tempat tinggal dalam syurga. Tengok dalam syurga, dalam istana min kusurihim, fi kusurihim, dalam istana-istana masing-masing. Kita tengok hodoh-hodoh tunggu rahmati Allah, tempat duduk remah tekan jambu. Tempat duduk, tempat berdomisili, tempat bermukim adalah merupakan tempat yang cukup luar biasa. Sehingga orang beriman ketika kita dalam syurga, saking senang kita genging fasilitas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nekun. Alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dahu wa awratana al-arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasha'. Fa ni'ma ajrul 'amilin. Wa qalu alhamdulillahilladzi, mereka berkata, alhamdulillahilladzi, segala puji bagi Allah, alladzi, Allah Tuhanku zat, sadaqana wa'dah, ia telah membenarkan janjinya kepada kami untuk memasukkan kami dalam syurga, dalam syurga. Watengi fasilitas syurga yang luar biasa mewah. Maka orang-orang dalam syurganya menjadi takjub. Fa ni'ma ajrul amilin, nikmat yang paling luar biasa. Maka tanyu akan tatubit dari syurga, akan tatubit dari bilik-bilik, dari istana-istana yang termiliki, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan tubit lagi tengok bak tempat yang Tuhan petenteh, yang wate katrok tengok bak tempatnya terbuka hijab, lalu kita akan melihat Allah Subhanahu wa taala. Mai-mai tengku lo nak tanya makna lumpur si ajit. Tengku tengah lu pegah masalah tauhid, masalah ru'yatullah. Jadi kali lain nanti dah pegah makna lumpur. Lumpur narumus roy. Lumpurnya narumus roy. Jadi nak kitab khusus najih Ta'birul Manam. Dalam kitab Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani kitabut ta'birat, bab ta'bir, bab lumpur. Jadi nabak khusus untuk yang akan dah pegah. Karena lumpur ada kalanya salah satu dari 3 macam. Khabar baik dari Allah, khabar buruk yang tersebar dengan syaitan, barang yang sering diingat-ingat hingga ajak ke lumpur. Ya, lagi menang. Jadi entuknya nebit hat perle, anda boleh mengimbuk saya atau melalui WhatsApp. Nyan niron silahkan chat untuk nawate khusus untuk tak bahas atanya. Nah, manusia tinggal di Nanggro pagi, orang yang beriman diberikan kusur, istana kita yang tenggu. Bukan rumah biasa, bukan jambu. Maka sekecil apapun rumah kita di dunia, segubu apapun, segubu riot apapun, tempat tanya berdomisili dalam dunia, selama kita beribadah kepada Allah, beramaliat kepada Allah, membawa perbekalan zat, fa inna khairaz zadi taqwa, sebaik-baik perbekalan adalah takwa. Selama lagi tanya matanya tengku akan tatumi fasilitas yang cukup mewah sehingga di dalam syurga. Syarah Hikam karya Ibnu Athaillah Al-Iskandari yang disyarah kembali oleh As-Sahrawandi, disebutkan dalam Syarah Hikam, innama ju'ilal akhirah, hanya saja dijadikan akhirat. Timbul masalah tak semayang dalam dunia, balah Tuhan pakan di akhirat. Tamu sedekah dalam dunia, pakan kepegat nangguru akhirat, tempat kebalah tinggal di akhirat. Apa Allah hana mampu kebalah dalam dunia? Tidak, tengku. Kenyal ilah ji. Lantas kenapa Allah kejadikan negeri akhirat menjadi tempat kebalas amal dalam dunia? Apa ilahnya? Apa hikmahnya? Dikarenakan nikmat dan fasilitas yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang beriman di akhirat. Hae itampung nyobe dunia tengku. Sebesar ini dunia tidak akan mampu menampung luasnya rahmat Allah yang akan diberikan kepada orang yang beriman.
Bagaimana tidak? Wa kaifala. Kibanhan tengku. Orang yang terakhir keluar dari neraka. Yang setelah dia keluar, ditutuplah pintu neraka. Ahli tubid, bagian dari umat Muhammad. Sebagaimana yang sama-sama kita maklumi, kita pahami. Segolongan dari umat Nabi Muhammad SAW tetap akan tamang dalam neraka. Tengku. Sebagian atau segolongan dari umat Sayyidina Muhammad SAW tetap akan tamang neraka. Dan mereka tidak kekal, melainkan akan dikeluarkan oleh Allah. Yaitu mereka yang punya iman walau ubi-abi. Maknanya ziyadah ala ataupun fauqa, lebih di atas azas atau dasar iman. Yang lebih hebatnya. Walau lam ya'mal khairan qad, walau hendak berbuat kebaikan biok, maka akan gesut, akan geputubit. Yang je ke masalah tengku yang dirahmati Allah. Orang yang paling duduk tubit. Maka ji harus tak yakini, tak imani bahawa tetap segolongan umat Muhammad tetap tamang dalam neraka. Jadi jangan sampai kita berpemahaman umat Muhammad mandu tamang syurga, hana yang tamang neraka musira. Tidak. Sebagian dari umat Nabi Muhammad tetap akan masuk neraka. Lantas mereka akan dibakar sekadar kadar ukuran dosanya. Dan akhirnya Allah akan mengeluarkan mereka dari neraka tersebut. Sehingga ente waktu tanya tamu doa kepada orang yang beriman, boleh, malah dianjurkan, tetapi tidak boleh mengkasatkan yang talaki ampun dahsyat, tanit ke mandum dahsyat orangnya, sehingga tidak ada satu pun di antara umat Muhammad dalam neraka. Seperti tamu doa orang Jumat, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, nepampun dosa ubina orang agam yang beriman, urinang yang beriman, orang agam yang Islam, urinang yang Islam, al ahya'i minhum yang mantaudib dari urunyan, wal amwat atau yang kadile dari kamu yang kamati. Mandu nepampun ya Allah. Jadi silakan, boleh, bagus. Tetapi apabila tani nanti ya Allah nepampun dahsyat ubina umat Muhammad ya wa induda bekna yang tamang neraka amdirobi. Maka berdoa dengan tujuan lagi mana? Dengan kasat lagi nya, hukumnya haram. Dalilnya kitab I'anatul Talibin juz 2, penjelasan masalah doa ketika khutbah yang kedua daripada syarat ataupun rukun khutbah. Yang kedua, salah satu ialah tertayin benar doa ke kaum muslimin bak khutbah yang kedua. Penjelasan hinang kepegah. Sebarang so yang berdoa bahawa ya Allah nepampun dosa bina orang mukmin, mukminat, muslimin, muslimat. Mandum ya Allah umat Muhammad bekna yang lacam dirapi, bekna yang netek lan rakam dirapi Allah nepampun mandum. Haram hukumnya. Kenapa? Karena mengingkari sabda Nabi. Nabi kalau nak pegah cit tamang sebagian umat Nabi Muhammad la neraka. Lalu akan gecok dan akan gepetubit. Yang faham. Orang yang duduk tubit. Setelah dikeluarkan dari satu waktu ke waktu, di satu waktu ke waktu, setelah kabih mandu umat Muhammad, maka tubitlah orang yang paling duduk tubit. Orang yang paling terakhir keluar dari neraka. Yang apabila orangnya kabeh ketubit, maka kabeh umat Muhammad. Orang yang paling terakhir keluar. Orang yang paling terakhir keluar dari neraka. Disebutkan dalam kitab Al-Manhaj, Syarah Muslim An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Dalam Kitabul Jannah wa Ahlu. Kitab berbicara masalah cerita syurga dan neraka. Dan ahli-ahli ataupun penduduk keduanya. Maka dikhabarkan, diriwayatkan dalam hadis riwayat Muslim bahawa orang yang paling duduk tubit neraka, saking dia begitu lama di dalam neraka sehingga dia sudah tidak lagi yakin akan kepetubit. Saking trip dalam neraka, goknya sendiri hana tinggal gele ke kepetubit. Seperti itu. Dia sudah tidak lagi yakin. Drog sendiri hana le tinggal tubit, long hana tinggal gele. Saking begitu lamanya dia dalam neraka. Naudzubillah, subhanallah. Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala ni tanya mbak malaikat. Ni pegah malaikat. Wahai si Polan.
Mintalah, Allah berfirman, mintalah kepada Allah satu jua. Sabar lelaki wa Allah. Tapi tidak boleh lebih dari itu. Lelaki wa Allah sabar. Tapi ron harus berjanji. Sabar tau, hanya dua boh. Satu. Hanya satu. Sedangkan orang lang neraka nyatanya selalu berusaha ingin lari dari neraka. Geik babintih, dia dikembalikan. Ingin lari saking dahsyat neraka, dia lari kemudian dikembalikan dan dikembalikan. Na'udzubillah, subhanallah. Maka orangnya munapun gekun jut long laki sabar. Tapi engkau harus berjanji. Harus berjanji sabar hanya lebih. Baik, baik. Laki apa Allah? Apa yang diminta? Ya Allah, akhrijni minan nar. Keluarkanlah aku ya Allah dari neraka. Nyata laki sabar. Kemudian dia dimandikan dengan bi'rul hayah. Gitu mana iman hayati. Kulit-kulit yang kamu lepuh. Yang selamanya kita dalam neraka yang kajik ke arang. Yang kah bicah ngato dan macam semuanya. Kemudian setiap kali dibakar. Dikembalikan. Kullama nadijat juluduhum badlalnahu jildan ukhra. Manakala kami bakar. Lalu melepuhlah daging dan kulit manusia kepada Allah. Badalna, Allah ganti, geganto balik. Tutung ganto. Tutung ganto. Na'udzubillah, subhanallah. Setelah hancur dah rakan yang tak pegah tak nyonya. Setelah hancur dah orang yang beriman tak pegah saya. Bagian dari umat Muhammad, ia dikeluarkan dengan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu semana iman hayati. Lalu setelah semana iman hayati, gadahlah bekas-bekas dan tanda-tanda neraka. Karena telah tumbuh hayatian, berarti udik balik. Timah balik asal-asal yang kau ada. Rumah-rumah yang kau ada menjadi kembali hayati. Bi'rul hayat atau naharul hayati. Setelah goknyan kau kembali rapi kaglih, akhirnya apa? Dia pun bertanya, Ya Allah, khonubalun. Bunuh kali janji pun, ya goknyan harus gelakai sabar sakai. Mintalah kepada Allah hanya satu saja. Sabar mentang haja lebih. Siap? Siap ya Allah. Iaitu putar akhrij ini minanak. Ini putar bitlun lah neraka. Ternyata orang dekat truk luar kali kita pandang iman hayati kah kita tanya. Ya Allah ilung putra Nabi. Ya Allah ilung hal nak apa? Ya Allah pat tinggal ilun macam sebagainya. Disebutlah hadis riwayat Muslim tanya tengah lupa. Fatabassamallah. Fatabassamallah. Oh, tanda dengar oleh Allah. Ocehan daripada orang yang bunuh yang kalian menjanji pun putubik dari neraka. Lenyang katanya yang hana balong. Fatabassamallah. Menyertai makna logat. Fatabassamallah. Maka tertawalah Allah. Ingat. Tabassam adalah sifat yang nawa Allah. Yang harus dimaknakan dengan makna yaliqu bi jalalih. Yang haruslah bawa makna sesuai dengan kebesaran dan keagungan Allah. Hanjitlah bawa makna yang lazim dengan sifat jirim. Dengan sifat bendawi. Maka boleh tempuh dua metodologi. Fatabassamallah diartikan li Munawi dengan faradiyallah. Allah pun ridha dengan doa orang agama. Allah pun terima. Ridha, senang Allah. Allah ridha terhadap doa orang agamanya. Walaupun kepegah gelaki sabar. Dalam konteks yang kedua, dia cerita bermakna fatabassamallah. Tersenyumlah Allah. Dalam makna kan sabuh sifat sebagaimana naba makhluk. Tidaklah merupakan satu sifat sebagaimana ma'ruf secara logat yang naba makhluk. Namun hakikat tabassam yang naba Allah. Tafwid ma'nahu ilallah. Kembalikan hakikat maknanya kepada Allah. Wallahu alam. Hanya Allah yang memahaminya. Nyoga penama dengan metodologi tahfidz yang banyak di atas mazhab ini dipahami oleh para ulama salafus salih. Maka akhirnya Allah Subhanahu wa taala ridha kepada orangnya mono. Kemudian Allah berfirman, wahai malaikat, berikanlah kepada si Polan sebagai orang yang duda tubit dari neraka, yang setelah dia keluar tidak ada lagi orang di belakang dia. Gejuk oleh Allah Ta'ala sebagai tempat dia bermukim 10 buah istana untuknya dalam syurga, yang tiap-tiap satu istana lebih besar dari langit dan bumi. 10 buah gejuk yang sabuh mentang lebih luas dari langit bumi.
Bayangkan di peluh. Bayangkan orang yang terakhir keluar dari neraka. Bayangkan orang yang tubit lebih hawai baknyan. Bayangkan orang yang hana tamang nama sekali dalam neraka. Bayangkan orang tamang dalam syurga hana hisab. Betapa besar. Maka wajar Allah jadikan akhirat tempat balasan. Karena nikmat Allah di akhirat. Halat dunia menyoga peduk. Kurung dudah tubit mantang. Sipluh buah bilik. Sabah bilik. Halat langit bumi. Bayangkan 10 kali. Bayangkan kurung lain. Subhanallah. Ini ilat. Ini hikmah. Pakan dijadikan akhirat sebagai tempat balasan bagi apa yang kita kerjakan di dunia. Maka di saat kita berada dalam kusur, dalam istana masing-masing yang sesuai dengan amalan. Ubina istana sesuai dengan amal. Sesuai dengan iman. Sesuai dengan derajat. Sesuai dengan soleh. Sesuai dengan pangkat. Maka dari kusur, dari istana-istana masing-masing nyankeh. Tanyo yakhrujuna ilaiha, kita akan keluar untuk melihat Allah Subhanahu wa taala. Akan tubit tanyo ya kalian Allah Subhanahu wa taala fi kulli jumaatin, pada tiap-tiap uro Jumaat. Bak surah urang biata nging Allah taala bak uro Jumaat. Adapun Nabi Rasul setiap saat. Adapun para sahabat yang uyup baknyan berlakunya. Adapun urang-urang yang uyupnya berlakunya. Maka getanyo yang model-model perti-perti getanyo tingkat merumpak nging Allah Taala 3 minggu Sabah Jumaat 3 syukur. Daripada merumpak bagian golongan yang terpegah tak nyonya. Kama yakhrujun nasu ila musallahum yaumal fitri. Persihat terpegah dalam kitab. Lagi tubit orang raya tajak bab musalla tak semayang rame-rame. Ya semayang mengohoria mandu berbondong-bondong. Seperti itulah manusia akan keluar dari istana-istana kemegahan masing-masing untuk jak bahasa tempat yang Allah pertentai yang wate katuk tanya bak uronya, bak tempatnya, gebuka hijab hingga akhirnya kita melihat Allah Subhanahu wa taala. Fabainama hum fiha, maka sedang-sedang mereka keluar bak tempat yang kagak pertentai, tengah-tengah tadang bak tempat-tempat yang kagak pertentai puno. Faidan bil hijab fading kasyafat, maka tiba-tiba hijab pun terbuka. Maka tiba-tiba pada yang selamanya terpada bak mata hingga handu tanging Allah Subhanahu wa taala, maka mulailah terhijab anil khalaiq, dari segala makhluk pun terhijab dan tersingkap. Li annal hijaba alaihim la alal khaliq, pakan benar dia makhluk karena hijab Allah sesuatu yang mendidingi tanya untuk nging Allah, tapi hijab itu tidak mampu menghijab Allah dari genging getanya. Jadi hijabnya Allah tukang pada tanya daripada tanging Allah, tapi hana pada Allah dari genging getanya. Jamaah pengajian rahimakumullah. Famani takada anal hijaba tahuzu alal haqqi ta'ala. Maka barang siapa nanti yang berkeyakinan bahawa hijabnya pada Allah, hijabnya tanya pada dari tangi Allah, Allah pada dari tanya. Mani takada anal hijab tahuzu, barang siapa yang berkeyakinan menan i'tikad bahawa hijabnya pada Allah, qad jahula sifatur rububiyyah, sungguh dia tidak mengenal urangnya matang bangai hana keturilah Allah menyomanan faham ke. Maka setelah terbuka hijab, maka apabila telah terbuka hijab, faidan kasyafat al-hijabu badalahumul jabbar. Setelah terbuka hijab, nyata dan jelas getanyo tanging Allah Subhanahu wa taala. Allah yang kita lihat tidak berada di depan kita. Allah yang tanging tidak di samping sesuatu. Allah yang tanging tidak mesti harus angkat kepala oleh tanging Allah. Agak terbeut baca uleh. Tidak, karena dengan berat baca uleh berarti Allah lazim ada di atas. Atau tidak mesti menundukkan kepala, karena dengan lazim tunduk kepala berarti Allah Ta'ala itu dimiyup. Maka kita akan melihat zat yang tidak ada satu zat lain yang serupa dengannya. Wate tanging zat Allah tanyo faham, tanyo tak tepu, tanyo tak turi. Inilah Allah Tuhanku yang selamanya ku sembah dalam dunia.
Yang wate tanging yan, golom tam pernah tanging dat yang lagi zatnya. Yang wate tanging sifat-sifatnya, golom pernah terlintas dan pikiran dalam hati itu sifatnya. Yang wate tanging wate nyan, urang yang naik samping tanya. Urang yang naik samping tanya, hana tatu sonan. Bahkan apabila dipertanyakan bak getanya sonan dro tu bak watenya, sungguh tanya hana tatu sol dan dro tu. Saking lezat meletup dalam hati tanya yang hana le sabun nikmat yang lebih mangat daripada nikmatnya tengku yang rahmati Allah. Subhanallah, luar biasa. Nyoke Allah Subhanahu wa taala ni pegah dalam ayat surat Kahfi, faman kana yarju liqa rabbih. Barang siapa yang punya keinginan, so yang nak tanam melangati harapan, keinginan, liqa rabbih, na rencana ke menging Allah, kena merupakan Allah dalam keadaan Allah ridha, falyamal amalan solihah. Udahlah nunya hendaklah beramal dengan amal yang soleh. Wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Dan jangan pernah ada satu pun terbetik, terlintas dalam jiwa kitanya keinginan apapun selain untuk menggapai keridaan Allah bi ibadati rabbih, dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyo tengku yang dirahmati Allah. Gambaran nyo tengku yang dirahmati Allah sekadar selintas gambaran yang disebutkan dalam Hasyiah Syanwani ala Mukhtasar Ibni Abi Jamrah halaman 60 dan 60 put secara singkat dan simple luntuan jelaskan. Kadang berhubung waktu dan kesempatan, sekadar inilah yang dapat luntuan sampaikan. Apalagi Bu Nona sempat connect agak terganggu dan terputuh oleh kemaah berdatang. Karena memang tanya tak pakai atas negara kena tado walaupun tabayu kena tak pegang keron temoga tak pegang. Tapi itulah. Inilah pengkajian kita bab malam urang yang bahagianya. Sekadar untuk mengingatkan kembali, lung yakin drone sering didengar, netepu, nefahami, tanpa sedikit pun na terbetik lang hati lung ku pegah karena hana getepu tidak. Lung yakin drone tepu, malah lebih tepu. Tetapi apa salahnya mengulang kaji kembali, kiranya mengingatkan kembali kitanya untuk sekiranya dalam dunianya keyakinan harus benar kepada Allah, mengat merupakan Allah. Dalam beribadah pun bosan-bosan, mari kita beribadah kepada Allah. Dan yakinlah bahawa di akhirat kelak kita akan melihat Allah Subhanahu wa taala, hakikat kekasih kitanya. Yang tak sembah, yang tak puja, yang selalu kita tengadahkan tangan kepadanya, yang selalu kita mintakan ampun kepadanya. Selalu dalam doa kita dah Allahumma ja'al khaira ayyamina yauma nalqaka. Ya Allah, ij'al khaira, jadikanlah kondisi yang baik, keadaan yang baik. Yauma nalqaka, hari di mana kami berjumpa denganmu. Wa antaradin anna, dalam hari itu bauronya ni Allah antaradin anna, long harap sangat drone ni bak watelon merumpak ngan drone wate kamu wa bak drone antaradin anna, drone gace ke kamu, drone galak ke kamu, drone ridha ke kamu. Wa tawaffana muslimin, Tuhanku nepu matelon berislam, karena dengan matelon Islam ku tumai kalandron dalam keadaan drone ridha kamu. Wa alhiqna bis salihin, dan nepu ruh lun, nepu hubung lun, nepu sapat lun dengan hurodo berdalam kelompok orang-orang yang soleh, dalam kelompok orang yang Islam, dalam kelompok orang yang selalu menunaikan perintah run dan menjauhi larangan run. Nyo mulazamahkan doa, nyo harapan tayo kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyo buat kita nyo malam yang bahagia nyo tengku ini rahmati Allah sedalun. Terima kasih atas segala perhatian. InsyaAllah lain waktu dan kesempatan akan melanjutkan kembali. Karena malamnya malam tadi dengan surah menteng. Pertanyaan lu pi bodohan terus. Jadi mangat tadi dengan menteng. Jadi insyaAllah akan terbuka kali yang lain sebagai session tanya jawab. InsyaAllah nawate yang lain akan terbuka session tanya jawab. Walaupun kal malamnya, mari sama-sama kita nyota beristirahat. Baik tuan baca doa. Dibaca kalam Allah padung kerek tepu peruh batapak jaro usapkan sekujur badan, kemudian baca doa tidur. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita bersama, gepampun dosa tanya dan menutup
aktivitas malam sebelum memejamkan kedua bola mata, kiranya kaluh li kita yo wujud rasa bersyukur kepada Allah atas nikmat yang diberi dengan jalan kembali membahas ilmu Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala nepampun dosa kekurangan tanyo. Nebal tanyo dalam semakin oro dalam kebaikan. Lun pi sendiri hana merasa lun lebih soleh, lebih taat. Sedikit pun tidak. Allah gepu. Long malah long cukup jai kurang. Udip long cukup jai kekurangan. Cukup jai noda dan dosa. Segudang dosa, segunung maksiat yang kalau pernah long pupuk atau rununyanyo. Long harap ba Allah. Pu yang long tuan pelaku, pu yang long tuan lakukannya tulus ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala menjadi kafarat penutupan dosa atih masa-masa lalu yang udip dalam kegelapan yang jauh daripada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Selamat malam, selamat beristirahat. Semoga Allah Subhanahu wa taala sabi gelindung kedanyo. Terima kasih atas segala perhatian. Lakai maaf atas segala kekurangan, kesilafan, kejanggalan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.